Masi a na hi xa ku vumunhu i xilungu. To our regional overseer, Eka regional overseer va hina, the secretary, vatsalani nkulu, protocol that we are observing here, na protocol hinkwayo a yi hloniphi. We greet you tonight in the name of the Lord. Ha mi xeweta madyambu lawa hi vito ra Yesu. We're so honored again to be here. Hi xiximiwe nakambe ku va kwala. And we are heading straight to the Word of God. Hi kongoma eritweni ra Xikwembu. Was just waiting for A ndo rindzela ku this order just to be calm so that we can go straight to the Word. Ku ri nkluva vhanga lowu vonakaka la wu va wu tshamiseka. We are reading tonight, take it down a bit now. Hi hlaya madyambu lawa. First Kings chapter number 3, take it down please. Tihosi ta vumbirhi ta vayisa ka vumbirhi. Verse tihosi to sungula. First Kings chapter number 3. Tihosi to sungula ka vayisa ka vunharhu. I want us to read from verse number 16. A hi hlayeni kusuka ka verse 16. First Kings chapter number 3 is our text for tonight. I tsalwa ra hina ra namuntlha. If I can have somebody to read for us Van'wana va nga hi hlayela from verse number 16 to verse number 22, and please read, use the mic as you are reading. 16 ku fika 22. Anyone reading, please use the mic. First King chapter number 3, verse 16 down to 22. Then came there two women that were harlots unto the king and stood before him. And the one woman said, O my lord, I and this woman dwell in one house, and I was delivered of a child with her in the house. And it came to pass the third day after that I was delivered, that this woman was delivered also. We were together. There was no stranger with us in the house, save we two in the house. And this woman's child died in the night, because she overlaid it. And she arose at midnight and took my son from beside me while thine handmaid slept, and laid it in her bosom, and laid her dead in my bosom. And when I rose in the morning to give my child suck, behold, it was dead. But when I had considered it in the morning, behold, it was not my son, which I did bear. And the other woman said, Nay, but the living is my son, and the dead is thy son. And this said, No, but the dead is thy son, and the living is my son. Thus they spake before the king. You read to verse number 22. Continue, please. Continue a bit. Sorry, man of God. Kutani vavasati vambirhi va tinghwavava va teka hosi va yima emahlweni ka yona. Un'wanyana wa vona a ku, Yo hosi yanga, mina ni nsati loyi a hi tshama endlwini yin'we, kutani ndzi veleka n'wana endlwini leyi ekaya ka yena. Kute siku ra vunharhu loko ndzi velekile, nsati loyi a veleka na yena. A hi ri swin'we, a ku vanga na munhu un'wanyana na hina endlwini. A hi ri hina vambirhi ntsena endlwini. Kavaloko n'wana wa nsati loyi a fa nivusiku, hikuva a etlele henhla ka yena. Kutani a pfuka exikarhi ka vusiku, a teka n'wananga etsheveni ra mina, loko nandza wa wena a ha etlele, a n'wi lata exifuveni xa yena, kambe n'wana wa yena la feke a n'wi lata exifuveni xa mina. Kute nimixo, loko ndzi pfuka ku an'wisa n'wana wa mina, waswivo, a file. Ndzi n'wi langutisisa nimixo, kutani waswivo, a nga ri n'wana wa mina loyi ndzi n'wi velekeke. Nsati lowun'wanyana a ku, A hi swona, hikuva i n'wananga la hanyaka, kambe n'wana wa wena hi loyi a feke. Loyi a ku, E-e, kambe n'wana wa wena hi loyi a feke, kutani n'wana wa mina hi la hanyaka. A va tengisana sweswo emahlweni ka hosi. Also pray for us, Mfundisi. A hi khongeleni. Bava ni Xikwembu lexi hanyaka, your servant va yimile emahlweni ka nhlengeletano. Release the anointing upon his life. Release the grace of God to minister to this house. Xikwembu xanga loko wena u vulavula rito rin'we ra kusuka ka wena ri na matimba ya ku transforma vutomi bya hina for good. Ne le ka madyambu namuntlha eka ku swi lava tano. Vulavula we Hosi tanihi vana va wena hi yingisile. A Kreste Jesu wa Nazareta. Amen. Now, this is the text that we shall be using for tonight. Leri i tsalwa leri hi nga ta ri tirhisa madyambu ya namuntlha. Now, Bible scholars and those that follow or read the scriptures, Vadyondzi ni lava phendleke matsalwa ni lava langutelelaka matsalwa they will understand that it was the first test after Solomon was granted wisdom. Va ta swi twisisa ku ri a ku ri tsalwa ro sungula loko a ku ri xikambelo xo sungula endzhaku ka loko Solomoni a nyikiwe vutlhari. After wisdom was granted upon Solomon, Loko vutlhari byi nyikiwile eka Solomoni, the Bible says a story happened. Bibele yi ri xitori xi humelela. Two women who were prostitutes or harlots, Vavasati vambirhi lava a va ri tinghwavava, who were staying or sleeping in the same room. Lava a va etlela endlwini yin'we. I don't know what happened because we know the nature and the culture of prostitutes. A hi tivi ku humelela yini kambe ha wu tiva ntumbuluko wa tinghwavavana. Prostitutes are in the business of making money, not babies. Tinghwavavana ti le ka ku tirha ku endla mali, hayi vana. Prostitutes always run around morning, day, and evening making money. Tinghwavavani ti famba ti ya hala ni hala vusiku na nhlekani ti kha ti lavalava mali. But they make sure that they don't fall pregnant. Va endla va tiyisisi leswaku a va kumi vuyimana. Because in the process of their pregnancy, business stops. Hikuva loko o tshuka a tikile, bindzu ra yena ra yima. In the process of childbearing, business stops. Loko ku fika nkarhi wa ku tswala n'wana, bindzu ra yena ra yima. But with these two harlots, it was different. Kambe eka tinghwavavani letimbirhi swi hambanile. Both of them were pregnant the same time. Hinkwavo ka vona va tikile nkarhi wo fanana. The word that explains this story is like she gave birth first. Loyi a hlamuselaka xitori lexi swi ta onge lowun'wanyana hi yena a nga rhanga ku bebula. It's like she's the one that gave birth first. Hi yena loyi a nga rhanga ku tswala. And after 3 days, the other one also gave birth. Endzhaku ka masiku manharhu na lowun'wanyana a veleka. Women don't love. colors. Vavasati a va na mihlovo yo They fana. don't love A similar va colors. rhandzi mihlovo yo fana. And when they clothe their babies, it's always different. Na loko va ambexa vana va vona swi hambanile. These two women now have kids in the same room. Vavasati lava va na vana endlwini yin'we. Now, somewhere at night, Kun'wanyani evusikwini. because when we follow the history of prostitutes, Loko hi landzelela matimu ya tinghwavavani, prostitutes tend to be drunkards. tinghwavavani ti hundzuka swidakwa. Now, one of them seemingly at night when she was drunk, A swi hlamarisi ku ri un'wana wa vona a dakwile evusikwini. now she slept over her own baby. I'm A sorry. etlela a henhla ka n'wana wa yena. Until the child died. Ku kondza n'wana a pyanyiwa a fa. This other one took care of her own baby. Lowun'wanyana a hlayisa n'wana wa yena. Now, in the middle of the night, Exikarhi ka vusiku. when she discovered that her baby is dead, Loko a lemuka leswaku n'wana wa yena u file, she looked at the other baby next to the mother. a langutisa n'wana wa lowun'wanyani. And she realized that this baby is fresh, active, and alive. A lemuka ku n'wana wa ha ri kahle wa ha hanya. These two women are friends. Vavasati lavambirhi i vanghana. These two men have been doing business A together. va endla bindzu swin'we. These two women looks like partners. Vavasati lava va tikomba a va ri na But vudyelwana. when this other one has slept on her baby, Kambe loko lowun'wanyana a tlele hi n'wana wa lowun'wana, friendship died. vunghana bya fa. Partnership collapsed. Vuxaka bya voyama. She looked at this other baby. A langutisa n'wana wa lowun'wana. I said, Ni te, I believe both of them did not clothe them similar clothes or same kinds of clothes. ndza pfumela a va va ambaxanga swimbalo swo fanana. And she took it. Kutani a teka. Now I want you to check this taking. Ni lava ku mi vona vona mhaka leyi. She took the dead baby Ku a teka n'wana loyi a feke next to the bosom of the mother with the living child when the mother was sleeping. entsheveni ra wansati lowun'wana a tleleke, Loyi a nga na loyi n'wana. a nga na n'wana la hanyaka. And she took the living baby. A teka n'wana wa ku hanya. I want to interpret it my own way. Na ku okay va I want to interpret it my own way. la ku swi hlamusela hi ndlela ya mina. Maybe this one living was wearing blue. Kumbe lowun'wana a ambele swa wasi la hanyaka, And the dead one was wearing pink. Loyi a hanyaka ambele lowo fa a ambele swa mpiki. Right. Now, when she exchanged the babies, Loko a cinca vana lava, she must again change the clothes of the baby. U fanele a tlha a cinca na mpahla ya vana lava. Are we together? Now look at me. Ni langutise. Look at me. Ni langutise. And at night, Evusikwini, she took the dead child a teka n'wana loyi a feke into the bosom of the mother with the living child. A n'wi yisa exifuveni xa loyi a hanyaka. And she took the living child to her side. A teka loyi a feke a tlhelweni ra yena, n'wana loyi a hanyaka a tlhelweni ra yena. Now look at this. I believe she never slept the whole night. A nga zangi a tlela vusiku hinkwabyo. Because Hikwalaho, what she's holding, leswi a nga swi khoma, it's not hers. a swa yena. Hers is the dead one on the other side. Loyi a feke u le tlhelweni lerin'wana. Hers is the dead one. Lowa yena u le ka tlhelo lerin'wana. Early in the morning, Emixweni lonkulu, I still believe this one did not sleep. Ndza pfumela ku loyi a nga tlelangi. So the mother of the living child michiso ya ku interpreteriwa hi secretary. Siyabonga. Tlanga mfo, tlanga mfo. Siyabonga. Siyabonga. Jesu. Hallelujah. Now, very early in the morning, Nimixo nimpundzu. That's where this woman discovered that something is not right. Hi loko lo wansati a lemuka ku swin'wana swi hoxekile. And when she looked closely at her child, Loko a tshunelela a languta n'wana wa yena, and she discovered this is not my a baby. Lemuka ku loyi n'wana a hi wa mina. Mine is the living one. Loyi wa mina hi loyi a hanyaka. And she said to the friend Ivi a ku ka munghana wa yena, that the child you are holding is mine. Loyi n'wana u n'wi tlakuleke i wa mina. This one that is dead is yours. Kambe loyi a feke i wa wena. And the woman with the dead child insisted that no, mine is the living one. Loyi wa wa n'wana wo fa a ya mahlweni a phikisa a ku loyi wo hanya i wa mina. And argument arose between the two Phikizano wu pfuka exikarhi ka vona until they finally agreed. Ku za va fika laha va pfumelelanaka. All of us, we want the living child. Hinkwenu ka hina hi lava lowo hanya All n'wana. of us, we are refusing the dead child. Xana ha ala ka loyi a feke n'wana. Let us rather go to the king. Swantswa hi ya ka hosi. The king will help us. Hosi yi ta hi pfuna hi mhaka leyiwani. Now something came to my spirit Swin'wana swi fika amoyeni wa mina at night navusiku when this other woman was sleeping. Loko lowun'wana wansati a etlela, An exchange took place. I ku cincana ku ve kona. In the morning, Na mixo, an exchange was also supposed to take place. Na ku cincana a ku fanele ku ya mahlweni. Before you leave this conference, U nge se huma ka conference an leyiwani, exchange must ku happen. Cincana ku fanele ku humelela. Before you go home, U nge se ya kaya, there must be an exchange. Fanele ku va na ku cincana. Because when you look at yourself, Hikuva loko u ti languta wena, you are not carrying your living a wu baby. rhwalanga n'wana wa wena lowo. Where is your living baby? U hanya n'wana wa wena u kwihi? Somebody at night, Wun'wana na vusiku, somebody in the night of your life, wun'wana ka vutomi bya wena, in the night of your life, eka vusiku bya vutomi bya wena, he exchanged what is yours cincile leswi nga swa wena and gave you what is not yours. Ku nyika leswi nga riki swa You wena. Are not going home with the dead thing. A wu yi kaya na leswi feke. You are going home with the living thing. Famba na leswi hanyaka. Tell your neighbor, neighbor, Khelani ku makhelo, the dead baby is not Lowo fa n'wana hi wa mina. Mine is the living Lowa one. mina hi lowo Tell hanya. your neighbor, neighbor, Wa makhelo, the dead success is not mine. Ku humelela loko fa ka mina. Mine is the living success. Mina hi loko hanya. Tell your neighbor, neighbor, Makhelo, the dead progress is not mine. Ya mahlweni loko fa. Mine is the living progress. Kongoma eka mina hi loko hanyaka. The one who took my living baby Loyi a tekaka n'wana wa mina tonight in this conference matambulama ka conference, bring back my baby. U faneke a vuyisa n'wana wa mina. Bring back my son. U faneke a vuyisa n'wana wa mina. Bring back my baby. U faneke a vuyisa n'wana wa mina. Listen to me, I'm closing now. Yingisela, na pfala sweswi. I'm closing now. Na pfala sweswi. Mfundisi, Pastor, any person, take it down, sir, take it down, sir, munhu un'wana na un'wana that sleeps over his or her own things loyi a tlelaka ehenhla ka swilo swa yena and discover ivi a pfuka a thumba kumbe ku lemuka that I slept over my things. Ku ni tlele ehenhla ka swilo swa mina. You know what he wants to do? Wa tiva ku va lava ku endla yini? He also wants you to have the same. Va lava na wena u va na swo fana na vona. Any person who has destroyed his living child, Un'wana na un'wana loyi a onheke n'wana wa yena yena. Now this woman at night, Wansati loyi navusiku, when this other one was sleeping, loko lowun'wana a tlele, let me talk to you about three sleeps that causes the enemy to exchange. Voni mi byela hi vurhongo byinharhu lebyi endlaka ku nala a cinca swilo swa hina. Sleep number one Ku khudzela ko sungula is when you take a break in the things of hi loko wena u teka breki aka swilo swa Xikwembu. When you are angry about something in the church or about leadership, Loko se wena u kwatile endzeni ka kereke, ku nga va ku ri vurhangeri, and you say, let me take a break, ivi u tibyela ku swi antswa ni yimanyana, you have come to your sleep number one. Se u nghene ka ku tlela ko sungula. During the break time, Hi nkarhi wa ku wisa, the devil exchanges things. Nala u cinca swilo. During the sleeping Hi time, nkarhi wa ku the khudzehela, devil steals the living thing. nala u yiva leswo hanya. If you have a singing talent, Loko u ri na ku ku if you have a preaching loko talent, u ri na vuswikoti byo if chumayela, you see visions, loko u kota ku vona if swona, you have a miracle thing in your loko u life, kota ku endla masingita vuton'wini bya wena. during sleep Hi number one, nkarhi wa ku tlela loko the rhanga, enemy exchanges nala wa cinca and gives you the dead wa one. ku nyika nyiko leyo. That's why those who are carrying dead Hi babies, yo mhaka lava rhwaleke vana lava they feke, criticize the living va sola lava nga na vana lava They hanyaka, criticize the church. va sola They kereke, criticize the leadership. va sola vurhangeri. Nothing wrong with the church. A ku na xihoxo It's because you are carrying the timhaka dead. ta ku rhwala n'wana la feke. Sleep number two. Ku khudzehela ka vumbirhi It's when you share hi loko u avelana your genuine things to wrong people. swa swa wena swa nkoka na vanhu vo hoxeka. As long as you are carrying quality things to people who don't acknowledge them, Ntsena loko wa ha khome swilo swa nkoka swa matimu ka lava va nga swi tekeli ku nhlokweni, Your baby will be exchanged. N'wana wa wena lava Changes you. will be exchanged. And now, Sweswi, Chairperson, my worry and my cry is mutshami wa xitulu, ku vilela na ku rila ka mina hi loku, it is possible for somebody ku swa koteka ku un'wana to carry the dead thing for the whole year ku va a rhwele nchumu wo fa lembe hinkwaro a wu rhwele, without realizing what I'm carrying is not mine. A nge se lemuka ku leswi ni swi rhweleke a hi swa mina. And when people tell you Na loko vanhu va ku byela you are carrying a wrong assignment, e u rhwele ntirho wa ku hoxeka, you will say, I understand what I am doing. U ta ku na swi twisisa leswi ni swi endlaka. In the book of Kings, chapter number 6, Aka buku ya Tihosi chapter number 6, when they wanted to extend the temple, laha va lava ku ndlandlamuxa tempele, the Bible says all of them said to the prophet, Bibele hinkwavo va ku ka muprofeta, the place that we stay in is ndhawu too leyi small for tshamaka us. ka yona yi tsanana ngopfu ka hina. We think, let's go down to Hi Jordan anakanya ku hi yena Jordan, and we go cut some hi wood. ya hi ya tsema tihunyi. And all of them agreed. Hinkwavo va pfumelelana. Amongst those who were going down, Exikarhi ka lava va ri ku fambeni va ya there was Jordan, a wrong person. a ku ri na munhu wo There hoxeka. was a person carrying a borrowed axe. A ku ri na loyi a rhwele xihloka xo When lova. all of them were cutting, Loko hinkwavo va kha va tsema, everybody using his own axe. mani na mani a tirhisa xihloka xa yena, This one with the borrowed loyi wa lexo lomba xihloka was also cutting. na yena a ri ku tsemeni. No one knew it was A borrowed ku na laha swi tiva ku a xo lombiwa, until an incident happened. Ku za ku va na mhaka leyi humelelaka, The axe head fell in. nhloko ya xihloka yi wa. They say, Yingisi, without anyone asking him a question, ku nga ri na munhu loyi a n'wi vutiseke xivutiso, he shouted, a bankalanga, Alas, my master, o khombo ra mina n'winyi wanga, it was borrowed. A swi lo lombiwa. When we saw you cutting, Hi ku vona kha u tsema, when we saw you cutting, loko hi ku vona ri ku tsemeni, we thought it was a yours hi hleketa ku hi xa wena, when it my master. A khombo ra mina n'winyi wanga. For it was borrowed. Hikuva xi lo lombiwa. Lot of young people seated here, Vo tala vantshwa lava tshameke lawani they are carrying a borrowed axe. va rhwele swihloka swo lombiwa. They are walking with a dead baby. Va famba na vana lava feke. And the church is telling you, And kereke yi le ku byeleni, exchange the baby. cincisa n'wana. You are my pastor, U mfundhisi wa mina. but don't get into my issues. Mara u nga ngheni ka timhaka ta mina hambileswi u nga mfundhisi wa mina. Yes. Me and you, we meet in church. Mina na wena hi hlangana kerekeni. After church, I've got my life. Endzhaku ka kereke na vutomi bya mina. God is sending his servant to tell you Ko Xikwembu xi rhumela nandza wa yena ku ta ku byela. there is an exchange that happened. Ku na ku cincana loku humeleleke vutomi It's bya wena. not the you that we know. A hi wena wena loyi hi n'wi tivaka. It's not what God has given you. A hi swona leswi Xikwembu xi ku nyikeke swona. Where at night Kun'wana na vusiku ku nga na ku cincana. And I stand tonight to tell you, Ene ni kona ku ta ku byela mathambu I lawa. have come tonight to tell you, Ni te ku ta ku byela mathambu lawa. the owner of the dead baby N'winyi wa n'wana la feke must come and take his dead baby. faneke a ta teka n'wana wa yena. The owner of the dead child Ni vula n'winyi wa n'wana wa n'wana must lowo. come and take the dead A child. ti a ta teka xiphemu xa yena. Stand to declare tonight, Yima ni vula namuntlha. you are going on with the living. Kaya na lowo hanya You are going on with the living. U ya kaya na lowo You hanya. are going on with the living education. U ya kaya na dyondzo yo You hanya. are going on with the living lifestyle. Kaya na vutomi bya kahle byo Push hanya. your neighbor and say, the dead baby. Ndzi hakela loko lowo fa wa mina. Check the kind of a baby you are carrying. Check the kind of a baby you are carrying. Languta muxaka wa n'wana lowu wu rhwaleke. I stand to tell you tonight as I close. Ni yima ni ku byela madyambu lama loko na ha pfala. It's possible, my daughter, Swa koteka nhwana wa mina that you exchange. ku u nga cincisi. Somebody say exchange. Un'wana ku ku cincisa. Somebody say exchange. Exchange. In the spirit realm, Le ka tiko ra ximoya we are exchanging tonight. cinca swilo. In the physical realm, A ka tiko ra nyama we are exchanging tonight. cinca swilo. We are praying to God Khongela ka who Xikwembu. will allow the living baby Loyi a nga ta pfumela vana to lowo come to the right mother, ku va va teka to come to the right person. ku va va teka munhu Our wa yena. church is a living church. Kereke ya hina i kereke leyi We hanyaka. don't go with the dead A ministry. hi fambi na leswo fa. We don't go with the dead church. A hi fambi na kereke yo We fa. pray tonight. A khongela madyambu. The owner of the dead church, N'winyi wa n'wana la feke. the owner of the dead church N'winyi wa kereke leyi feke. must come and take his dead A church. va ta teka kereke ya yena We leyi. have a living church. Hina kereke yo hanya. Now, this is what I love. Leswi hi leswi ndzi swi rhandzaka leswi. They went before the king, Va ya mahlweni ka hosi. and all of them are fighting, Loko hinkwavo va kha va lwa fighting for the living child. va lwela n'wana wo hanya. When they arrive before the king, Loko va fika mahlweni ka hosi, the king is listening to an argument. hosi yi yingisele njhekanjhekisano lowu nga kona. And the king said, Bring the living child to me. Ivi hosi ku tisani n'wana la hanyaka ka mina. In the hands of the king, Emavokweni ya hosi. in the hands of the king, Emavokweni ya hosi. there is what you are praying for. Ku na leswi wena u swi khongelelaka. Now listen to this story. Mara yingisani ka xitori lexi. And when the king was holding the living child, Loko hosi se yi rhwele n'wana lowo hanya, the argument continued. ha phikizano njhekanjhekisano wu ya mahlweni. Listen to the mother of the dead child. Twanani mhani wa n'wana la feke. La, Eh, ke wa ka, i wa mina. ke wa ka ngwana. Lwanga wa n'wana. And the conscience ya mo jela bo. And the conscience is telling you that you're wrong. It's not true. A hi wa wena n'wana. And the king said, Hosi ku, Now because this one is dead because lowu n'wana u file. and this one is the only living. Lowu tilo hanya a ri yexe. Guys, give me the sword. Ni kombela banga. Let me cut this living child Mo ni tsema n'wana lowu hanyaka lowu. so that you go home with half half. Ku n'wina vambirhi un'wana a ta teka xiphemu lexin'wana na lowun'wana a teka xiphemu lexin'wana mi tiyela kaya. A va swi voni ku n'wana a nge pandiwi le xikarhi. They don't realize that the child is not going to be cut in between. So the right mother Mhani loyi a nga yena said to the king, a ku ka hosi, "No, king, hayi kona hosi, don't kill the child. U nga dlayi n'wana. Rather give her. Swa antswa u n'wi nyika yena. Don't kill the baby. U nga dlayi n'wana. The one with the dead child Loyi wa n'wana wo fa pushing the king. U susumeta hosi. Yes, come." Ina, tsema tsema hi le xikarhi. And the king said, Hosi ku, "Mhani wa n'wana wa vulavurisa sweswo." A mother of a child can talk like that. I mean, the real one mother. Now, the real mother The real mother of the child is this one, hi loyi wa the humble one. loko titsongahata loyi. Twana mina na ta khongela na wena. Listen to me, I want to pray with you. Ku na vanhu va baka huwa hi wena There are many who are making noise about hikuva ku nyike xo fa you because they gave you the death. Ene va celebrate And vuokobe. they're celebrating that you're carrying a death. Va nga swi tivi ku a gangana Little did they know ku na that, ntoto wo cincisa. that there's an anointing of Va nga swi tivi ku a gangana They don't know that in ku na Canaan ntoto wa ku there is vuyerisiwa an anointing of restoration leswiya swi hanyaka. Of the things that N'wana wa wena wa your vuya. child is coming back. Swilo swa wena swa vuya. Dyondzo ya wena ya vuya. Degree ya wena ya vuya. Vukati bya wena bya vuya. N'wana wa fa u tlhelela ntirhweni wa yena. N'wana wa hanya wa nghena. Byela makhelwani ku n'wana wa hanya wa nghena. Wo fa wa fa. One is gone. Hayi, ithi ngiyivale like. Let me close. And the king, And then the king, Hosi, the king called Hosi hu yi vitana the real mother. mhani loyi a nga yena. And the king said, Hosi ku, "Mama, madam, officially so, hi ximfumo officially so." mfumo kahle kahle In front of this, amahlweni ka loyi officially so, ximfumo mina you hosi suffered. U hluphekile. They embarrassed you. Va ku nyumisile. They insulted you. Va ku rhuketerile. From the hands of the king. Kusuka mavokweni ma hosi. You know what the Lord is telling me? Va tiva ku hosi Even if you did not get the child right, na loko va kuma va te hi ndlela ya kahle n'wana, na loko n'wana a nga tanga kahle, even if the child did not come the right mara way, sweswi but now u suka mavokweni ya hosi. Leaving the child's hand. Sweswi n'wana u suka mavokweni ya hosi. Child is coming from the king's A hand. nga ha ri n'wana wa nghwavava. It's not the child of the prophet. Mavokweni ya hosi. Now the child is in the hand of From the the king to the mother. Kusuka ka hosi ndlela ya Makhelwane ku ziyajika izinto. Makhelwane ku ziyajika izinto. Things are turning around. Something great is coming. Something powerful is coming. Something anointed is coming. Something powerful is coming. In this conference, you are going home holding the reality. I don't care where your family is. I don't care your background. I don't care of your mistakes. I don't care of the insult. But the child is now in the hands of God. N'wana se u le mavokweni ma hosi. Twana, Listen, phela hi ntiyiso papa wa n'wana nga tiveki. In reality, we don't know the father of the child. A ha ha lavi papa wa n'wana. We don't need the father of the child. Se swi suka ka hosi Now it comes from the king swi ya aka n'wini wa swona. To the owner of the Tele ku ta ku byela I'm here to say, loko huma la namuntlha when you come out of ku this na delivery na ku tele. Ku na delivery na ku tele. Delivery ya wena ya ta. Yi suka mavokweni ya hosi. Hand of the king. Byela makhelwani ku delivery finished Lava with you. nga dlaya swilo swa ka Those who n'wina have killed your a va ri family, sure va hetile they hi will n'wina. show that they are Ni finished tele with ku you. ta profeta I'm here to prophesy. leswaku swi suka ka mhani swi ta ka honi Get from the mother to the king. swi vuya ka n'wini wa swona. Now it's coming back to the own. Now look at the second. Look at the second. Langutani Look at this second. sayikele leyi xilo The ndo tani baby was now in the wrong hands. n'wana a ri mavokweni ma hoxeka And the child n'wana left the wrong hands a a suka mavokweni ma hoxeka into the hands of the king. xi ya ka mavoko ma hosi From the hands of the king kusuka mavokweni ma hosi is going back to the right mother. xi ya tlhela ka mhani wa I swona pray tonight let the circle happen. Sayikele xi ri Let the circle happen. xi humelele xi ri I pray that let the circle take place. khongela loko xi ri Those who stole you, ka lava va yiveke those who stole your things, ka lava yiveke swilo swa they wena must not bring it to you. a va fanele va swi vuyisa ka They wena must bring it through the king va fanele swi vuya hi hosi and back to you. swi vuyela ka wena Rikopakasapakapu. From the hands of the king. Kusuka mavokweni ma hosi Now the mother. ku ya ka mhani Now the mother. mhani vuya vuya mhani Why two warriors? Why are you afraid? Why are you so scared? Now Loosen up your hands so that you can work. Mhani a nge se amukela the protocol is nongonoko wu ri we don't chase the one who stole the baby. a hi hlongoli lo a yiveke n'wana Because Psalms 23, hi ku tipisalema 23 he prepares a table u lulamisa tafula in the presence of the Lord. He prepares a table u lulamisa in the tafula presence of my enemies. tekela mahlweni ya vanhu Anoint my head with oil. a tota nhloko ya And my mina cup runneth over. ntheko wa mina wa Tell your neighbor, say, neighbor, makhelwani ku makhele table is calling you. tafula ra lunghisile Ah, the table is calling you. tafula ra ni vitana From a poor family, kusuka ka ndyangu wa from vusiwana a laughing background, kusuka ka background background yo ka yi nga pfuni nchumu from a laughing background. kusuka ka background ya ku hlekiwa To a prepared table. ku ya ka tafula leri hlungisiweke Now sweswi I can imagine this wrong woman na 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 swi anakanya wansati lowo hoxeka lowu seeing the baby, a vona n'wana a crying baby, lexi nga ku rileni xi kha xi raharaha going to the right man. xi kha xi ya ka mhani wa ntiyiso wa mampela She wants to apologize, u lava ku tisola but it's late. mara se nkarhi wu hundzile When God lifts you higher, wa vona loko xikwembu xi ku tlakusa the apology is late. hala ku tisola se ku God takes you higher. vona loko jehovha ku The apology is late. lavo tava ta ku sorisa And you have your living child. rhwala n'wana wa I wena prophesy na profeta anything that was taken wrongfully hinkwaswo yi nga tekiwa kusuka ka wena is coming back to swa you. vuya ka wena It's coming back to you. It's coming back to you. Somebody say it's coming back. It's coming back. It's coming back. It's coming back. From the hand of the king. From the hand of the king. Oh, Baba, see, Yabonga. Siyabonga. Siyabonga, Baba. Siyabonga, Baba. Oh, see. Oh, hlekiwe ngopfu. The family has been ridiculed. Muti wa ka wena wu rhuketeliwe. The family has been insulted. Vatswari va wena va hlekiwe ngopfu. Your parent has become a laughing stock. Va yiveriwe n'wana la hanyaka. The a living child has been stolen from them. When you stand here tonight, Loko yi yima madyambu lama, you are representing your family. u yimele ndyangu wa wena. Exchange for an exchange. A ku cincaniwe ku va na ku cincana. I don't know what they stole in you. A ni tivi ku ku yiviwe yini kusuka ka n'wina. When you look at yourself today, Loko u ti langutisa wena, you are carrying a dead baby. u rhwele n'wana A dead baby. lowo fa. It's my prayer tonight. Hi xikhongelo xa mina madyambu lamawani, You are running a dead life. u u fambisa vutomi lebyi feke. Nothing is happening. A ku na nchumu xi nga ku humeleleni. No dots are connecting in you. No dots are connecting in you. A ku na tidondzo ti nga ku hlanganeni ti ku hlanganisa wena. For many years, you are carrying a dead thing. For malembe mo tala u rhwele n'wana la feke. I have a prayer for you tonight. Ni na xikhongelo hi wena madyambu lamawani. We're releasing the dead baby to them, to the mother. Hi tshunxa n'wana la feke a tlhelela ka mhana wa yena. And we're opening up our hands to receive the living child. Hi pfula mavoko ma hina ku amukela n'wana la hanyaka. You are supposed to be far, my dear. A wu fanele u ri kule murhandziwa wa It's mina. because you are running with a dead baby. I timhaka ta ku tsutsuma na n'wana la feke. When they look at your CV, Loko va languta CV ya wena, they feel like not employing you va twa ingaku a va tiki ku ku thola. because you are running with a dead I baby. timhaka ta ku wena u tsutsuma na n'wana la feke. I have a prayer for you Ni tonight na xikhongelo hi wena madyambu lama. with my tears rolling down. Na mihloti ya mina yi kha yi halaka. God must bring back the living child. Xikwembu xi fanele xi tisa n'wana la hanyaka loyi. I repeat, Na phinda, you are supposed to be far, a wu fanele u ri kule. but they exchanged Mara va cincile. and they gave you something that is not breathing. Va ku nyika leswi nga hefemuliki. Tonight in this service, Dyambu lama ka service leyiwani, why can't you cry to the king? hikwalaho ka yini u nga rileli hosi? Say, Oh king, U ku, "Oh, hosi." let the mother of the dead child take back the child. Ah, ingaku mhani wa n'wana la feke a tlhela a teka n'wana. This is not my lifestyle. A hi vutomi bya mina. I am not a womanizer. A hi mina vo cincacinca I'm vanhwanyana. not a drunkard. A ni xidakwa This mina. is the dead thing in me. Leswi leswi feke ka mina leswiwani. Today, Namuntlha an exchange for an exchange. ku cincana a ku ya ka ku cincana. Shift in the spirit. Ha phuxa na ku dzingisa swilo. Let there be a shift in the A spirit. ku ve na ku susumetiwa ka swilo swi suka laha swi nga kona. Let the mother who slept over her baby A hi nga ku mutswari loyi a hleleka ehenhleni ka n'wana wa yena. take the dead baby. A rhwala n'wana wakwe la feke. Tonight my cry is, Vusiku bya namuntlha xililo xa where is mina. my living baby? U kwihi n'wana wa ka la hanyaka? Where's my living child? Lowo hanya n'wana wa mina u kwihi? I want to pray with you tonight. La khongela na wena madyambu lamawa. Those that live with you, Lava va hanyaka na wena they don't know you are carrying a dead baby. a va swi tivi ku rhwele leswi feke. They are asking you, Va ku vutisa why did you leave the varsity? hikwalaho ka yini u sukile a Why yunivhesiti? did you have a baby at a young age? Hikwalaho ka yini u ve na xihlangi Why nkarhi did you leswi? live such a lifestyle? Hikwalaho ka yini u na mahanyelo You ma ku don't have an fanela? answer. A wu na The nhlamulo. answer is, Nhlamulo hi ku This baby is not mine. n'wana loyi a hi wa mina. Mine is the living one. Wa mina hi lowo hanya. I pray tonight. Ta khongela madyambu lama. Let there be an exchange in the spirit. A ku ve na ku cincana le moyeni. And the living baby comes back to you. Lowo hanya n'wana a vuya ka We still have the last 6 months of 2022. we still have the 6 months of ha ha ri na tin'hweti ta tsevu ta lembe ra 2022 ka ku You hela ka can rona. start to do the last 6 months with the U living nga baby. endla 6 months leyi saleke hi leswi hanyaka. And people ask you, Loko vanhu va ku vutisa what happened? ku humelele yini? Said my living baby came back. to me. U ku n'wana wa mina wa hanya wu vuyile. My living character came back to me. Hala vo hanya matimba ma my vona. living lifestyle came back to me. Vutomi bya mina lebya kahle byo For the past 3 years, it was not me. Malembe manharhu nga ri mina. Frustration was a dead baby. Nhlangahlangano a ku ri n'wana la feke. Disappointment was a dead Ku khomisiwa tingana ku ri n'wana la feke. But from now henceforth, Mara kusuka sweswi ku ya I mahlweni want my living ni lava lowa mina wo hanya n'wana. And the living baby Lowo hanya n'wana will come from the hand of the king. u tata a suka mavokweni ma hosi. I want to introduce the king to you tonight. Lava ku Introduce your king tonight. ku tivisa ka hosi madyambu lama. His name is Jesus, Vito ra yena i Yesu, the Son of the living God. n'wana wa Xikwembu lexi hanyaka. Where he is seated on the throne with the Father. Yena la tshameke xiluvelweni na tatana, Where he is seated, la tshameke kona he's carrying living babies. u rhwele vana lava hanyaka. He wants to distribute them to the real mothers. U lava ku va nyika a va nyika ka vamhani lava nga vona va ntiyiso. Some of these babies Van'wana va vana lava will wipe away your tears, va ta sula mihloti ya wena, will take away stress from you, va ta susa ntshikelelo ka will wena, revive your life, va ta pfuxelela vutomi bya will wena, tell you the journey is still possible. va ta ku byela ku swa ha koteka ka riendzo leriwani. Something has been exchanged in you. Swin'wana swi cinciwile le moyeni. People of your age are far. Va tintangha ta n'wina ti le kule hi You are vutomi. stuck with the baby. Wena u khwekele na n'wana ka n'wana la feke. I want to pray with you. Lava khongela na wena. Anyone who says, Man of God, N'wana n'wananga n'wanuna wa Xikwembu, thank you for speaking to me. na khensa ku va u vulavule na mina. Now I see, Sweswi na swi vona, now I know sweswi na swi tiva I'm carrying the dead baby. ku ni rhwele n'wana wo fa. But there is a cry in my heart. Ande ku na xirilo ndzeni ka mbilu ya mina. I want my living child. Ni lava n'wana wa mina wo hanya. I want my living baby. Ni lava wa mina la hanyaka. Anyone who says, Man of God, N'wana n'wananga n'wanuna wa Xikwembu, before you leave the podium, u nge se suka kwalaho u nga kona. usher me to my living Ni child. rhwale u ni yisa ka n'wana wa mina. Usher me to my living baby. Ni rhwale u ni yisa ka n'wana wa I mina. no longer want the baby I'm carrying. A nga n'wi lavi n'wana loyi ni n'wi I want my real baby. Ni lava lowa ntiyiso n'wana. Ni lava lowa ntiyiso. People are laughing at you. Vanhu va ku hleka. They don't know what you're going through. A va swi tivi leswi u hundzaka ka swona. Something is dead in you, my friend. Swin'wana swi file ka wena n'wana. Something is dead in you, my boy. Swin'wana swi file ka wena jaha ra mina. That's why you live the life full of anger and Hi yo mhaka u hanya vutomi bya ku kwata na mbitsi. revival is here tonight. Pfuxelela wu kona laha namuntlha. Your living child is coming from there. Ah, n'wana wa wena wo hanya u ta suka mavokweni ma hosi. I pray that may the king usher the baby. Na back. khongela eka hosi yi nga tisa n'wana lowu ka wena. Oh Lord. O Xikwembu xa mina. You say, man of God, Loko ku munanga wa hosi. true, I was carrying the dead baby. I ntiyiso a ni rhwele n'wana la feke. I want my living baby back. Ni lava n'wana wa mina wo hanya. Leave your seat and rush to the Suka phone. kwala u nga kona u tsutsuma u ta Please run. Want to pray with you. Tsutsuma ni lava ku khongela na wena. Please run. Leave your stage. Tsutsuma u tsutsumela haleni loko u swi tiva ku n'wana loyi xin'wana xi fanekele xi hoxiwa ka wena. Delivery must happen in you. Ku cinciwa swi fanekele swi humelela ka wena. Something must be delivered in you. Xin'wana xi fanekele xi tisiwa ka wena. Run, run, run. Tsutsuma, tsutsuma, tsutsuma. Tsutsuma, tsutsuma. This is for you. I swa wena The dead baby does not belong to you. lowo fa n'wana a hi wa wena. Something great must happen in you. Swin'wana swa matimba swi fanekele swi humelela. Lift up your hands and close your eyes. Tlakusa mavoko ma wena u pfala mahlo ma wena. Give me that song, man. Give me that song. Yes, I'm attending. Give me that song. Ni nyiki risimu rero. If you still want to join them, please join them. Loko a lava ku va joyina, na kombela va va joyina na wena. Yimisa mavoko ma wena u pfala mahlo ma wena. Lift up your hands and close your eyes. Pfala mahlo yimisa mavoko ma wena. I want that sound, sir. I want that sound, sir. And let me apologize and request the chairperson to come and make a prayer before we lay hands. Mo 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 ni The overseer.